babe swipe ngekhadi, they were doing transactions without me knowing. And imali that the maximum amount that was in my account, in 98,000 something. Then if abantu bayakhumbula kahle, I said bese bayi-4 case, which is intombazane esebenza ka-Absa, accused number 1 usebenza ka-Absa, then accused number 2, accused number 3, mna ndingu-accused number 4. I think i-plan was not 2 million, but baba greedy. That's why I end up singu-accused by 4. Make sure that you subscribe on this channel. It helps a lot. Don't forget to watch the ads. Don't skip the ads, guys. It does something on YouTube too. And also like the video. If you like the video, it's gonna go to more suggestions because in YouTube zabanye bantu. And also please comment what's your favorite episode or what do you see in this platform that you love. And also you can press the join button. You get the badge, you get exclusive content and also members only content. Iswakala nganeno yangabafuna ukuphoswa yilento usikuphathela kuhle kodwa ngena. Khawuphinde uzazise kwakhona. Igama lami ndingubongiwe Nkako. Tina 32, turning 33 this year, a mother of 1. Ndihlala eSite B eKhayelitsha. Well, the budget. Yebo. Ukuthi we had a great episode no Sisi lo. Usisi into azithethileyo zimangaze abantu abaninzi pha kulamakhasi onximelelwana kwindawo zonke, not kwindawo eyi-1, ku Facebook, ku TikTok, uya kutsho phana ku YouTube. Kuthethwa ngalomba wakhe. Ikhona ke indawo ezithile abantu abathi abazivanga kakuhle. Ndiyaqonda uba nawe ke wayitshekisha la episode wabona into ezinjalo. Mhlambe masiqale ngento ethi ngolu hlobo. Wena after the episode uyiphumile yaye ebantwini. Unoba mhlambe wena receive njani la episode? It was overwhelming, but I must say go New Wave, I'm grateful. The love that I have received ebantwini, the support that I have received. As much as most of abantu besithi they're bright and they're brilliant, but they've given me ideas. I've grown from the last month. I've grown. There's a lot going on because abantu showed me izinto beningaziboni with based on the whole thing. So baye banvulela ezinye izinto. So I'm so busy, guys. Not in a bad way, in a good way. Ngalendlela nabo bebefuna ngayo because abanye bebesithi bana you need to write a book, you need to do this, you need to do this. So writing a book can be okay, fine, it's gonna be too far. So I've decided to open the NPO, which is what I'm busy with currently. Uncedile ke ucacisa into ba Busy indoni. Ubusy indoni. Otherwise besa ucinga thina into ba besa ucinga ba uphinde wabhizi ke sana ilana ntsika yakho. Uphinde wabhizi ke nye mhlambe i3 million kule game. Okay, budget. Yeah, sisibongiwe. Okay. Yeah, ndibukele episode yakho. Ndithe uyibukela kwami. Ndavuya oqala for ibrave, ubu-brave bakho. Usipay awareness great because when it comes to families zethu we are too trusting. Zonke into vesithathe later light kuba hayi man mntasekhaya lo akanondenza nje. You understand? So uvule abantu amaninzi amehlo. Into yoba kwalapha efemelini suthatha nje izinto light. You understand? So mandibulele ke wena sisi. I think abazemva kwethu abazungena kulomkhibu uthe wangena kuwo. That's the aim and the plan now, to make everyone aware of izinto ezenzekayo around us that we're not aware of. Naku kukwenzeka ke njengomuntu ebekwayibukela ke le episode yakho. Bakufila apha eqaleni uthetha uba hayi ke ndalitshintsha ikhadi ndathi but ke ngoku ingathi ukhawulezisile kunento ezithile abangazivanga kakuhle. I think
abaninzi baqala phaa kulaa ndawo into yoba uyitshintsha njani inumber from kule number yakho, ivume njani ibhanki into yoba ile nto inumber ibe yeyomnye umntu. Make siqala apho kuqala. Okay, so account, it was a student account that I was using for 2016 kokubeni funde Northlink. So into yochinja inumber, it was not a big deal because imali endiyireceiver from my family for izinto zami ze-studies. So I don't think bank it was so much aware of such thing as much nam as bandandiyitshintsha because andifuna uthi ndisemsebenzini apha ndibhizi ngoku day ndibe ndifowunelwa bamntase ayikangeni kwathini. So into yotshintsha inumber, it was not complicated. Ndacela khaba okay ngicela ngisose nitshintshele inumber to this number, and that was it. Yatshintshwa inumber and yaphela ngolo hlobo. Ndiyakuva mna. And kukhona omnye umuntu oye wabuza into yoba ufumene imali yakho kabini lo sisi lona Mali yami. ibiye yakho kaloku ingena kwikhadi ikhadi lakho eli. Masibe sithi ke yakhe ke. So iyangena imali ekhadini nakokuqala athi ingeni athi sisi mntase ingenile iclient ibhatele, waphinda wakubiza kwesibini. Uba ndikhumbula kahle imali yokuqala was 20,000 rand and then kwesibini yayi 40,000 rand. Emva koko kuye kwathini for ixesha elingakanani de ube kanti uyabantu Figure to this amount. Okay, so this is what I'm assuming. Uba the 2 times engixelelweyo ba imali ingenile, it's because amount yemali it balanced ne prices zakhe ze decoration. Yes. Then from there babe swipe ngekhadi, they were doing transactions without me knowing, and imali that the maximum amount that was in my account in 98,000 something. Then if abantu bayakhumbula kahle, I said bese bayi-4 case, which is intombazane esebenza ka-Absa, ku-accused number 1, ku-accused number 1 usebenza ka-Absa, then ngu-accused number 2, ngu-accused number 3, mna ndingu-accused number 4. So sebenzisa imali ke basebenzise bathenge i-TV, whatever that they needed to buy, because baya swipe ngecard. That is why now I was not aware bana the transactions are going on after eza 2 transactions that mna bendizenzile. So after baye bafumana la 45,000, they were like, oh okay, if siyaqhubekeka she's gonna notice something, so rather siqhubekeke without her knowing ba there's this thing going on. Uyavakala siswami, because ke nxa uswipayo ithi nqinkqi kwalapha kuye kwifoni, wena ke ngoku usebumnyameni kuyo yonke loo nto. Okay. ukhazini wakho ke ngoku masithi ke ngoku nje beyisebenza, okay ngoku nje bebhiza yisebenzisa le mali, lixesha elingakanani elalisebenzisile le mali de yofika kule 2 million? Ngokokunana ngokuva kwakho ingaba mhlambe le mali bezayiba kude kube ngapha kwe 2 million yakho? I think plan was not 2 million, but baba greedy. That's why I end up choose by 4. Bona they were trying, bana even if or Absa notices but there's something, but ingakhawuleze pointed direct to the same person. So I think it was almost like 8-9 months, because Nanbanjwe after a year imali ibiwe, which is there was investigation that was done for a very long time, and then imali ibiwe eLangepan, ko Absa was eLangepan, sihlala kwindawo is different. Like for instance, nanhlala eKhayelitsha. So how did I get to eLangepan for this amount of imali? So bona, I think they were taking chances, bebefuna ufumana whatever that they will get out of lento le business yabo na lechere, because there is no way by lechere, as much as esito bana she didn't know she applied for a loan, but there is no way ba ungaqhubeke kukhupha imali without receiving anything, without knowing anything. So bona bebehleli nje betry lakhe yabo, and in fact yena cousin ayimkhabhazeli because she has nothing to do with it. Akho card lakhe, akho nix yakhe. So as long as imali ifumana, yena she's okay with it. Yeah.
hayi inzima lento le ikhona onto ovela nayo apha kuwe. Khawukubuze nje. Okay, Safuna can I ukumamela say nje kakuhle. something? Yes. So while I was going through e-comments zabantu on YouTube, there is someone othe ubana as formna, which is yena, ekhulele a side B. All right. She doesn't believe ubana I couldn't see it, and I was so relaxed about this whole thing. So I think I need to just clarify that, you know, when someone close, very close to you, sends us something, then awukhawulezi uba boniwe i-red flags, awukhawulezi ubona into wrong. And I was not doing it for my own benefit, but I thought ndincedisa umuntu asekhaya akhulise i-business yakhe. And if I'm not mistaken, a side B, not that inthethelele side B or anything, we're not exposed kwizinto ze-fraud. So when kusenzeka i-fraud ungowase side B, you will never be alert bana i-fraud lena yenzekayo ngoku. But if ever mhlambe kungathiwa kurhuqwa imigqomo nangamaphara, then you will know bana okay, something is going to happen because it's the exposure that you have. So I'm not sure if mna the side B ndikhulele kuyo is a different side B than lena yena khulele kuyo. But mna I did what I did out of not knowing ba this is fraud. And I did it because if ever I was exposed umhlambi to ulife onjeyana, then I would have known kwasekuqaleni ba something is not right, which is most yabantu ne, they not from side B, but most yabantu ki comments bacho bana, hey, you've opened my eyes, hey, iphanse yenzeka kum lento and this and this. So I hope in the near future when someone is saying bana guys, this is something that's going on, super easy to judge because of maybe a surrounding yako. Because I don't want to say maybe she's surrounded by izinto ezine-fraud, that's why she could have been aware. But yeah. No, mna Bongiwe ndiyakuva sisi. Unyanisile nxa usithi i-environment okhulela kuyo yiyo ekwenza ube aware ngento ezithile zingafiki kuwe. Xa uqala inyani mna ukhona umfana wakwana approacher. Wayedibene nami exesha nandisa own itavern. Wathi masidibana apha ngasecourt. Wandibalisela yonke lento yemali ezihleli kwi-island, kwi-offshore accounts ezintoni, wabesithi lula yonke lento qha into ayinida amakhadi kajoka mnganam undikhuphe mna kwinto edibene ne-fraud because mna ndisafuna uthorisha ilizwe. You understand? So ba ndandingumntu ongayi-understandiyo ubunzulu nobunzima be-fraud ngendandithatheke lula. You understand? Kwicase ke ngibhlungu phi ngusister wakho ubuyi-bridesmaids yakhe ngumuntu enihlambana emiqolo andiqondi namba babe ndingwe nami bengazuzibona i-flex. You understand? But ke ngoku masithi thank you into yoba like ukwazile uza phambili nesi story. Andazi ma ndiyavakala na Cadence. Yes. You understand? Uthi I forgot igama lakhe kanjani. Uthi lo muntu lona ba wena you were part of this thing. Into yenzekayo i1 wabona into uba ngoku lento le imali awusayifumani awusangeni imali kulento. So ngendlela yakho ufuna uzikhupha ngayo kulento lena wenza lento ufuna uyenza apha kwi-podcast wazochaza kodwa wena See that one? serious Kandibonele, okay. uthi you were part of lento le khange lishwa ke wena ke wabanjwa msinyane ungakayiki yonke imali ngelihlobo ke i-masterminds nendonto waqonda wena to clean your name kufanele uze kwi-podcast. Uthini ngalonto? You know what? The reason why ndihleka lento, it's because after a podcast was released, ngo-2021, ndayiposta after ndibanjiwe la first 3 days, ndaposta. Yaqaphela bandothukile ndivela ki-police cells and all that, ndaposta ndakhangela cousin wami, ne? After ndipostile ndikhangela cousin wami, ichomi zakhe bazokhomenta ke post yami ba sukwenze ngathi ungayazi lento bathetha ba criticize, and I was like, you know what, I'm not doing this for uba ndibe be shining star okanye ndibeke spotlight. I'm doing this because I'm looking for this person. If this is how you feel, I'm okay. If it makes you happy, so be it, mdasakai. But the same people that were criticizing me
ngo-2021 because ichomi yabo ayikho namhlanje are the same people abakommentayo namhlanje on the podcast and saying, yo, I remember this story from 2021. Yo, wayechilo and we thought ayonyani. And to a point whereby, if ningayaqaphela, I never commented on anything. I was just saying thank you. I was just appreciating because I didn't even see the need to fight for myself. Kwabantu abanikriticizayo. So, to clear this whole thing, Yobandizeki podcast, if yena, she feels bana imali lendens and izohlala apha, it's okay. But let's just hope the same thing that happened to me, it doesn't happen to her. Because when she is the one that's trying to aslumkise, we're going to say the same thing. And Ikama, be careful of Ikama. I'm not saying bana wrong indlela fila ngayo. If that's how she feels, it's okay. But deep down, mnandiyayazi nyani. I'm saying I did not do it. Okay, yazi Don, make sime kancinci nge comments zabanye abantu. And nendlela mhlambe saw interview ngathi siya interview. Let's talk now, let's masinqokole. Nje siyanqokola ke ngo. So njengoba ke ngoku usister wakho esenze izinto nawe uyazibona mhlambe wena uyafumana phana pha uyonwaba ngosister wakhe esenza lento uyakufakela nje into ethile nje nawe uqomba hayi sharp man wethu ungalibamba ikhathi Except mojo bafowethu sithini mamela man. Today I'm going to tell you about Pocket Broker. Except it's a great tool for anyone who wants to start trading in the financial markets. If you're just getting started and don't know where to begin, man. Registration or signing up is simple. Make sure you use my code KWALEME1 to get 100% bonus for your first deposit. Makesizame, man. Yes, successful trade. Look, the first thing that really stands out is social trading. It's like a social network for traders. You can follow successful traders and simply copy their trades. Super convenient, especially if you are not confident in your skills yet. And here's a cool feature, trading signals. Pocket Broker sends you up-to-date signals, so you always know when it's a good time to enter a trade. It's like having an advice from an experienced trader right in your pocket. Now, let's talk about indicators. These are tools that help analyze the market. Pocket Broker offers plenty of them, and they are really useful. You'll be able to see when it's best to buy or sell, almost like having superpowers in trading. Another big plus is the variety of trading modes. You can choose the ones that suits you best. Beginners can start with simple mode and move on to more advanced ones over time. Everything adapts to you. What about communications? Pocket Broker is a community where you can chat with other traders, ask questions, and share experiences. It really helps. No one has to trade alone. Even if you ever have questions, don't worry. Support is available 24/7. You can always get help, even if it's late at night and you are still in your pajamas. And of course, educational materials. Pocket Broker offers tons of video tutorials and articles. It's a great opportunity to improve your skills and become a real pro. In short, bafowethu, Pocket Broker is a great starting point for anyone who wants to try trading. If you are ready to begin your journey into the world of finance, nakanjani man, khayijonge le platform. I'll leave the registration link in the description. Mamela ke, ungaphoswa lithuba lakho lokuqala urhweba ngePocket Broker. If uyithandile ke le video ke, please man, like and subscribe to the channel. Sawubonana kwezinye videos landelayo. Kadenza, as I've said before, if kuthiwa ndiyitile le mali, ndayitye Houtbay epatini, ndabusela utywala, ndakutya utywala, ndagoduka nebhotile yeSky, ndagoduka nebhotile yeBulgaria, and that was it. And that was it. And then emva koko wabhizi zezakhe ngosister wakhe. Wabhizi kaloku ngulife wakhe, nam ndabhizi ngulife wam. Remember, we're coming from two different lives. Ulife waseParklands is very different to ulife waseKhayelitsha. Nam I would go to eParklands, you know what?
ndiyasela man ngondinxaphile ndidiniwe, I just need to be away. Okanye ndifuna xamana ne-boyfriend yam ndifuna utshintsha i-environment, then I would go to a Parklands. But for now ulife waseParklands is not for me. Funa uwilizela mna, ndifuna ubona abantu abesehla besenyuka. Uhlala endlini soze nisebenzele. And nomnye cousin wakho, I think wayenibize niba nomnye cousin wakho andithi pha ngeli xesha kuyokonwatywa phaya neHout Bay. Theba khange kube khona into ningcokolayo nje nike niziphe nje incoko nje. We're living in 3 different worlds ke ngoku. Oh, okay. NgowaseParklands, ndingowaseKhayelitsha, naye ngowakule ndawo ahlala kuyo. Ndineetshomi zam, uneetshomi zakhe, uneetshomi zakhe. Oh, akho ndlela sidityaniswa kuzalana, so soze sikroge. If mostly so bayi-3 sidibana xa kukho lo occasion. Bamntase ndenza ibirthday yomntana nize nabantwana, and that's it. Akho nto kuthiwe mhlambi sizawufowunela bayibo let's go out as cousins. No. Kodwa ukhazini wakho ndiyathemba noba ikhona indlela yakhe wayenza khange uve kuba mhlawumbe ke wazama ukuthinta Umna after this podcast. she will never. Soze. Senjo thinta umuntu around wena because siyakhalela umazi ba Kaloku useNigeria, kutshiwo kuthiwa useNigeria. Wow. with the same guy. Hey, about the guy ke I'm not really sure, but apparently uThixo, if nguThixo or iKhama, is doing wonders for me. That's all I can say. Ndiyalweleka ngendlela yam. Situation, chances are it's not the same. She's not the person that she used to be. So kunzima kwelakhe icala. I'm flourishing mna kwelami icala. Uziva phi ezo zinto? I'm in contact kaloku no mother. I was in contact no mother because it's been a while singathethi ngoku. I was in contact no mamakhe, and remember umamakhe bengu-achos wam eKC. Oh, kazi kange ndive le. Asopposisa. Serious? Sopposisa. Serious? Okay, sorry. Ibikhona Kalo ndatsho nje ndathi laa ntombazana ka-Absa ngumamakhe ngukhazini ndim. But I'm not gonna mention names. Yeah, okay, noba ndiyibhuthe pha. Ngumama ozele Yena. So apha yena usebenzise isikolo uthathe Yes. abantu abamthandayo, Yes. abantu abangazube bequestion into ezininzi, abantu aqomba amani ngumntase lo. Because even if you listen to his stories zethu, because galamini sabanjwa so bayi-3 mos. Then ngosihleliyo phana siyancokola ke uba guys kwenzeke ntoni. Isitori asithethe kum asifani nasithethe komnye cousin, asifani nasithethe kumamakhe. Zizitori eziyi-3 ezi-different, but zizitori ezibenefitha yena, zizitori ezisenza thina sinqobe usha umuntu asekhaya iyapusha. So we just want to help her akhulise le nto yakhe ayikhulisayo. Wow. After niphumile kubalekala waphuma kaloku waphuma wena okanye umama. Kaloku umama. And then kwaphuma wena. And then incoko yeni yathini ke ngoku? No mama. Mama ke she's a very good-hearted person. Ungumzali. Like she took care of me when I was in prison. She took care of me. She made sure even if umalume wam uyeza kum azonika ii-toiletries and she also made sure bana unazo ipapa ukuthengele iphi ipapa xa izoba yishop and all that. Nakuphuma kwam she checked up on me, ndinjani unjani umntana, how is uboy adjusting. So I'm not sure ke if inamba yakhe ndisenayo okanye ishiyeke kulaa fowuni imoshakeleyo. So asikho in contact ngoku, but bendi in contact nomamakhe. Wow. Yazi wena Bongiwe, ibhlungu le ndawo usuka kuyo, ndimamelela ndawo uthi ubukuhlale wedwa usele uzihlalele wedwa uthi wobona imoto Oh, hayi emhlophe ke. ngathi kawutaka amadocket. Baphethe ipicture aba bayandikhangela. But I've made it. Wow. I've made it. So mna andibi negative kakhulu xa ndimamela isitori somntu, because mna ndiye ndifunda oba like lo mntu uzama usifundisa ntoni ngesi story sakhe asibalisayo. Uthi wayefuna ukuthela nempahla kwaza wathi wena hayi mamntasekhaya mna ndingumntu osimple waseside B man, kandifaka apha kwa-Mr Price in background. Hey, waqomba ulahlile apho waqomba lo akazunaka nto Akazuhoya lo. kazuhoya lo. Uyayiva Cadet? Yes, ndimamele. Womnika inhliziyo yakuba ajonga sawusebenza ngayo umntazi akayihoya ngayo yonke Yonke le nto yenzezayo. hey,
But mina ndiyamva ingona ndimva ngcono ngoku because ke nyani ke ndiva bendifuna ke ndivise kodwa ndiva kahle ke ngoku after eza incident zimbini ezenzekileyo zoba kudraw kubekho imali yokuqala and then kwenziwe iparty and then after that ke ngoku bohlukane bathini because kaloku umuntu ngamnye unantoni uno life wakhe amenzayo so bekungekho need yoba amane embuza emntase akhonto yenze because akhonto ayazi to a point where I think it was November ngokuyisenzeka lanto ne ndizobanjwa mina ngoApril only that day ndibanjwa ngayo ndimfonela mntase ugqibele nini ulisebenzisa ikhadi because I know amakhadi ama2 ku Absa lo kuye no FNB loan pay ngayo which is ikhadi likum o FNB akanangxa ku FNB so inoba ikhadi linengxaki leli likuye mandimfonele after ixesha elide singakhenge sithethe kungona ndiyombuza ngalamini kanti sekulate inoba yintoni ke ngoku ikwenza uba mawubuze because I'm trying to understand kaloku because icall ithi kwenziwe investigation ngekhadi lam ngokundifonela ngudetective ngokuna ngiqonda ba ngekhadi lam but njena akhonto yenzekileyo kweli khadi lam lika FNB so inoba yintoni mandibuze kulo unekhadi lesibini so that if ever there's questions to be answered ndikwazi ukuya kubo nyani wafika xa sithi umcuphi kumbana it's about ikhadi lakho lika Absa nathi alikho kum masambeniseni kukhazini wam kuye umuntu ozaba nee-answers umna ndibanjwa ndisisabacuphi kukhazini because ndiyayazi uba akho nto wrong ngekhadi lam. Wow, I think mna yonke into engathi i-clear goma mhlambe khona into nayo wena bashi ngokusubukela ezinto oziphawulileyo ba wena Khadenza le trap ikwehleleyo sisiwami baninzi abantu bahlala apha phandle baninzi gqithi thina abantu ke sike sane businesses ininzi fraud enzeka apha phandle ngesibhala ba usuka kule ndawo usuka kuyo and yenziwe ngumuntu oligazi lakho cousin ligazi mina ndiyakuva mina sisiwami and andizube ndokuphikisa nokuthetheleli kuthiwa mosumuntu inkosi uzazi wena abuya yazi ba inyani ithethayo inyani ke yoba ke ubani uzawubelieve kanjani uzawufila kanjani khangixelele ke apha life ine yakho ngoku kuba ke sowugqithe kuzo zonke ezizigigaba you understand kwenzeka ntoni life ingabongiwe ngoku from after wenze la podcast oqala kasithathe nje kuba sophinde sokubona today kulolu phutshintsho man ngeyiphi into qomba hayi man I'm grateful life ine yami ngayo. The first time bendilapha bendiphangela a call center. All right. And then people commented, Bana, you need to do this, you need to do that. Then dahlala phansi nam and I've realized, but you know what? Ezinto zithethwa ngabantu, it's not to benefit me, but banibona ndiyi voice yabo, banibona ndi powerful that I can do this. So I've decided to open Learning Together Community Development, which is the NPO. The NPO is to help ke abantwana aba underprivileged. Kuba to help them bafunde ndingwase side B there's a lot of groups ezenzekayo. So NPO yam is to help them with whatever resources abayinidayo xa se iphumelele, whatever resources abazozinida. And while I was in prison, I did Ufunda Mzansi. So Ufunda Mzansi, I've learned a lot Ufunda Mzansi, which is what abantwana baselokishini abangayifumaniyo, which is what into esiyilekishayo siyilokishi. So I want to go there. Ndithi guys, nini group ethile, okay fine. Ndicela abantu abazithembileyo kwi-spelling bee, abantu abazithembileyo kwi-reading, abantu abazithembileyo kwi-book review, ndifuna ubafaka ukufunda Mzansi, then ii-mentors zabo zibarejistarishe. Xa ngifunda Mzansi towards the end of the year, bahambe bayojoja, bayoparticipate, number 1. Number 2, I'm here and there kwizinto ezenzekayo kwi-groups, ndiyabukela isoccer, just to see ba kwenzeka ntoni kahle kahle. So right now I think I wanna ndifuna ba a motivational speaker, and I also wanna give back to the community, because there's people before moshakale la TikTok wam moshakele, so there's people that were talking to me athi umuntu wakho sisi
i-podcast yakho invuselela amanxeba, there were people that were sharing izinto ezi-deep nam, and I was there to listen. I was giving a shoulder to cry on, which is not that I'm not doing that ngoku ndisaqhubekeka nayenza, but ke ngoku at the moment andinayo i-platform until ndilungise ifowuni yam. So currently I'll see uba ndisavaiva njani, but ke ngoku I can't do i-NPO and also wanna go work a call center. Ndibuya ndi-frustrated a call center, so I'm not gonna give i-focus up. So I've changed i-focus yam ke ngoku, ndifocuse kwi-NPO so that I can be able to grow abantwana baselokishini, because ba-underprivileged. And ke ngoku, if ever there's something that you can give back to them, then why not do it? Oh, wow. I know what we are talking about. Abantu baseKhayelitsha shema abakuncama. It's a story. As someone who grew up in side B at Khayelitsha, listening to this story, it's difficult to believe she didn't know. A family member dating a Nigerian, asking for a card while she has an ID, and you don't think of a fraud. No, because I'm not exposed to fraud. Ndichilo ndathi bana if ever kuthiwa nangamaphara, then I will know bana chances akuza kwenzeka ntoni. Helping a family member, then mna must assume the worst about a family member. I didn't know, but also that's how she feels. So we're not gonna go back and forth. Ufila kanjani yena and whatsoever. Maybe yena she was exposed kwinto zoba xa kusenzeka into ethile, I'll obviously know. And enye into wona khadenza ifuneka wena sibe careful kuyo kakhulu. It doesn't mean nga ukhulele kasi, ukhulela phakathi kwezinto zenziwayo ba uzawuzazi zonke. Iyakulanda into ba uhamba nobani, bona bazi ntoni aba bantu uhamba nabo, babazi ngoba imoto uzabagudwa kwecala loba imoto, babenze house breaking uzabagudwa house breaking. Xhomekeka into ba abantu abakusurroundileyo bakunika information enjani ngento ezophula umthetho. You understand? So andifuna uba ngathi ndiyakuthethele kwaye ndithini, but mna I feel where you are coming from. Ndoba mna kule ndawo endikhulule kuyo asitholi into ngefraud. You understand? Thina sazi ndoba kuxuthwa ifowuni, kurojwa le, uzawuthathwa le plasma TV, and it was there. You know what I've learned while I was in prison? There's a lot that I'm not exposed to, because mna bendisima mna ndithi bana awekho amasele side B, like abantu abashopliftayo azikho ishoplifter side B, kuthiwa hasi uxoka zikhona batsho ke ngabantu abashopliftayo awumazi ubani bani ohlala endaweni ethile kwathini ndithi kuthiwe ke ngoku thinking bana lo mntu njena ndikhona umbona kokwabo ngelo xesha, which is life wakhe azenzela yena phaya. She's not exposing everyone to la life. Naxa kuthiwa hayi mani awumazi ubani mani ngiqombe kuthe ngathi ndiyamazi kanti ndimazelapi, ke mna ke ingqondo yami iyayikhawuleza mhlawumbi mazela igroove ndithi bana I think ndiyamazi mani ndiqhela umbona kwa-Ace kuthiwa hayi ke wenza into ethile, then ingqondo yami ibuye. So ndingaba ngowase-side B, but i-surrounding yam ithini i-circle yam. So if ever I'm not surrounded by i-fraudsters, I won't know about i-fraud. If I'm not surrounded ngabantu abashopliftayo, I won't. Kinto ze-dance that I'm exposed to ezemixhenso, ndaqina ndaphuma emxhensweni because ndiqinile ndaqoba this is not for me, ndazihlalela ekhaya. So ngobanjwa kwakho ondeni uphume, ngeyiphi yona nto uyivumayo kwenyani ba yewe bende right for ubanjelwa le into? Bende right for ubanjelwa ikhadi lami elisetyenzisiweyo. Bene right for ubanjelwa imali yakwa-Absa and yiwithdrawileyo twice because I did it. Likhadi lam alixuthwanga ndim olinikezileyo. So xa kusenzeka into kwibhenki yam, yifault kabani? Yifault yam. Kubani oye ebhenki wayokhupha imali? Ndim. But naleyo, it took me a while uba ndi-acknowledge uba okay, this is where this whole thing is coming from. Because now I was saying, but I'm not guilty, andibangi imali, which is going andibanjelwa uba ndibe imali, ndibanjelwa uba ndinikeze ngekhadi, ndibanjelwa eza transactions zethu ndizenzileyo, which is, it's okay. That's how I survived the sentence yam. Nalanto
uyenzileyo tshintsha inamba andithi bunguwo Ndimo butshintsha imali yenzileyo khange ndiganpoint ukuthi kanti uzayenza ndiyenze ngokwam willingly ngelunch yam ndaya ka-absa ndayoyenza ngokwam. ya okay nayi intle ke ngoku xa nawe uzazi No, ba andigwetywanga khadenza khange kuthiwe bana isigwebo sam ngendingekho lapha if bendigwetyiwe, but igqwetha lam le-state explain to me bana listen ndimobuzileyo uba what evidence do you guys have against me, bathi i-bank statement. Ndabuza bank statement qha because I believe uba kwii-footage ze-ATM nee-shops nentontoni bazawuvela abantu abasebenzisa eli khadi. Kwathiwa ewe, we're not bothered ngee-footages, si-bothered ngegama eli lakho lilapha. Ndathi ke mna ke so the main reason endiyixoxelayo likhadi lam elisetyenzisiweyo ngam owilling ulikhupha. Wathi ewe. Ndathi you know what, I'm not gonna make this long. There was a plea deal ngotya ndandiqala ngathi ndizawugwetywa. So i-plea deal isekhona, kwathiwa isekhona i-plea deal. Ndabuza ithini, kwathiwa 8 years, 5 years suspended, 3 years imprisonment. Ndathi the next time ndisiphinda ndisiza apha ecourt because I'm already in Baltimore, ndicela i-plea deal yam ndisuke endleleni. Ndasurvive ngolo hlobo isentence yam. explain to abantu abangayaziyo i-plea deal leno ifunyanwa ngabantu abatheni. Okay. I-plea deal yinto iminyaka less than, let's say if ugwetyiwe ne kuthiwe okay xa sijonga le case yakho ke Bongiwe, i-minimum years i-15 years, i-maximum 20 to 30 years. But if uyasebenzisana nathi i-state resources asizusebenza kakhulu kule case yakho, we can give you i-5 years. Ufuna ntoni? Ufuna sikunikele 5 years to save i-resources ze-state okanye sixoxe sigo back and forth umane usithi not guilty ujikiswa for le 15 years then thina sikufinde guilty sikunike 25 years. What is it that you want? So uyazikhethela in a way ke ngoku uhlala phansi ucinga uba okay this is what's going on. What is it that I want from this? Ndilinikezile ikhadi lam, nditshintshile inamba, ndikhuphile imali kwa-absa 3 times. What is it ke ngoku? 75 years betina nisuke ecaleni qha. Because you are guilty of doing that. I-plea deal is saying ewe I'm guilty of doing this and this and this, which is abantu abathatha i-plea deal ngumuntu ohleli phansi wa-understand about okay this is what's going on. Even so mandisenza umzekelo uyakwazi ke okanye mhlawumbe xa ugwetyiwe awunakuba sayinegotiator laa nto. You don't think xa ugwetyiweyo ne uyakwazi kuthiwa yintoni kanene? Kuthiwa yintoni? Ikudilibele but ikhona into ntoni oyenziwa if ufeel uba ugwetywe iminyaka emininzi then uphinde wenze into ntoni baphinde bakubize kuyojonga icase yakho uba what's going on kwicase yakho, chances are uzawufumana more than le minyaka uyifumeneyo okanye iminyaka yakho izoreduce. I think bathi yi-appeal. I-appeal. Yeah, yes. i-appeal. I-appeal. Uyakwazi wa-appeal. Ubungozi be-appeal wena khadenza ba uphinde wayiluza la case bathi chatha eminye iminyaka so yi-risk funeka uzibuze kaninzi before wenze u-appeal because aloku le nto beyithetha njengoba u-aphila uwaste i-resources nexesha le-state. So funeka ube uzithembile nxa uphilayo into yoba hayi ndiyaphuma apha le nto. Yeah. Alright, now uphumile wathola i-plea deal yakho waphuma, abantu bayazibuza umbuzo uba usebenza njani ke ngoku kodwa inantsika zakho. Okay. So not yonke imisebenzi yala. Okay, masicacise ndawo. Usebenza njani kodwa une-criminal record? Okay. Mhlawumbe azayiva bhetele. Not yonke imisebenzi iyayijonga i-criminal record ne, and also i-honesty. Umna guys, I don't mind mna bakuthiwe endaweni bana okay Bongiwe, this is what you're telling us, sorry we can't take you. I don't have a problem with that because nditry like yam ndiphinde ndiye kwenye indawo. So kule ndawo bendiphangela kuyo I was fortunate enough ba bebengayenzi, so ndiveske ndangena nje clean. But ndaphinda ndafowunela kwenye indawo bandifuna, then that decide ba ndine visits funeke ndiye kaRhemko ndiyovisithela i-officer yam zawuthi ndiyapha emsebenzini andizumane ndisithi ndiyagula. So let me be honest. Then ndamxelela baxelela kwam ndathi bana I'm not forcing you to make any decision. Think about it. Because i-financial institution le nifuna ndizophangela kuyo and I'm going to be dealing with the bank accounts numbers zabantu, i-ID numbers zabantu. So
if ever izovela with a third person bana lo muntu niyamazi ba wayebanjelwe into enjena anizundithemba. So let me rather tell you ngokwami then nina ni decide ngami. Choice ibe kuni. Okay, wabuza ba, so are you sure ba you didn't do it? That's the reason why ndienda ba honest from the first place. So think about it. And didn't phone ngomso kanye ngomso. Think about it then ubuyele kum. So nobubuyele nobaba kabuyelanga, I'm okay. Wow. Yeah, okay. No, ayiphendulekile lambuzo because ebingunya umbuzo lo obufuna uphendulo abantu bekubuza njani because kaloku ufumene icriminal record. Uphinde ngoku bese ubalisa futhi na kwi-podcast ba ndiyasebenza ngoku. And oh, by the way, bakhona ababuzayo bana i-fingerprints and all that. So when it comes to i-fingerprints, I think uya police station uyokwenza i-fingerprints clearance. Then once wenza i-fingerprint clearance, uyakwazi ufumana umsebenzi. But after i-fingerprint clearance, funeke wenze i-police clearance. So I don't really have the whole information, but I would advise umntu ofunayo uclean i-fingerprints zakhe aye e-police station, then they would get the whole information. But when awukayihambi la process. Andikakazi uyihamba kaloku mna ndigqiba usayina next year ngoJune, then ndisena la 5 years iqhonyiweyo. Oh, usagqibezela la 5 years iqhonyiweyo. Ndiseki 18 months, ndiseki 18 months yam. Okay. I am kubani nguMarch ngoku. I am 2 months out of prison ngoku. Ndisene 16 months to go ndisign. Then after 16 months and sign, I have a 5 years iqhonyiweyo. Okay, asiva kahle ngolo mqhonyo lo. Okay, let me re-explain myself. Yeah, but basivele nayo umqhomo ya. Digwetywe yi-8 years ne. I-5 years iqhonyiwe, which is it is suspended ne. Okay. I-3 years imprisonment, which is i-3 years yile ndihlale ngaphakathi 18 months ndaphuma ngoJanuary. Now ngaphandle funeke nisayine another 18 months, which is until next year ngoJune ne. Should kuthiwe apha kwakho kulahleke icup bendikhona ndibanjwe, la 5 years izawuhliswa because ndisentweni edibenisele nobusela. So kinto edibenisele nobusela, I'm not allowed to be there. I-rules ze-paroles zeyam zithi ndingaseli ndingathini, but eyokuba it's out of question. If ndafindwa guilty, la 5 years iyahliswa. Zakwenza la 5 years yonke plus isigwebo sami esijenza bendisinikiwe. Hey, inobunzizaza ke lento ke ngobudget. Kaloku indaba esihlala kuzo. Ubuke wathetha ngenye into futhi kwi-podcast le egqithileyo. Exactly. Kwenzeka into ethuba ubiswe uthiwa ube iwave ungayibanga. Hey, inobuzaza ke ngoku lento le. Ndicinga ba emva kuba uphumile apha kule podcast. Ndicela uhambe uziqoqe kahle. Ungakulingi uswe because abantu sebezawufumana indlela ngoku. No, I think abantu badala in so many different ways. Abantu, they know how to treat umntu out ngeparole. Abantu would say izinto that would make you angry. And then umntu expect bana okuselayo saya kaRhemko siyoxela, which is it dependa kuwe. Umna you can make me angry, however ndiyawuvala umlomo wam xa ndine chance. Osogqiba kwam xa ndidecidile, did you know what, ndasekhaya masiye kula mapolisa ucinga fanele uba ndiyawoyika. Because at the end of the day ndingowaselokishini, sawuchithelwa ngamanzi nomchamo phaya, then ndithini? Funeke ndihleke ndithi uncedile. Anzokwazi. Anzokwazi. Siyodibana emapoliseni ke ngoku. So I think abantu xa usithi bana bubanjiwe, you're out on parole, they have tricks zabo that nawe ke ngoku you need to be able to work around zona. Xa uzihlalela kokwenu relax nefamily yakho sozithi ukucukele to a point ba kungathi kuthiwe uyahamba uyobanjiswa uyothini. And ke mna ke abantu abaninzi they know me for who I am. So abantu abaninzi bayayazi ba into edibenisene nobusela nam i-plea deal ene 5 years exhonyiweyo ndithathe kuba ndiyazi ba soze ndiphinde ndiyibe mos zange ndaba soze ndiphinde ndiyibe akho ndizandidibanisa nobusela. So andisoze ndiphinde ndibanjwe. Ngoku ke ngoku uyasela ke ngoku uyaya kwezi ndawo kuthiwa igadi ezinto. Kuthiwa akiyiwa ndiyi. Okay. Akiyiwa kadenza andiyi. Okay budget. You got to know before sivale?
No, mna siswam. I would love to thank you. Ngoba brave, kozobalisa inyani yakho kwinto ibi associate igama lakho. And uyibeke le nto into yoba ewe olhlobo boyibeka ngalo ndivumile because kuyo yonke le nto andiyenziswanga inkani ndiyenze qha into yoba bendingaboni ngaphaya kwale nto ndiyivumayo kuba iligazi. So mandibulele man, mandibulele onendlebe I think uzawuva and izawusenza loo nto siyeke ukwenza izinto nje ukuqala uyigoca-goce le nto ufakwa kuyo. You understand? Uqonda uba kutheni uzawuthi mandenze olu hlobo ngegama lam. You understand? So mandibulele wena sisi wami. Onendlebe uvile, enkosi, ndivile mna. Khatenza. Awukabikho fraud ke oke wazanya ukurecruitwa kuyo. Sazi ngirecruitwa. Mamela ke son, before phone yami moshakele, abantu bami benibapromisile bana I'm gonna update them bana how was everything and all that. But ke ngoku and I can't boast because they're not TikTok omcha and they're not there. And ndenzela mina ndenzela bona. I don't know, I've been asking them so many times bana guys la TikTok umoshakele la phone umoshakele, so currently anikwazi lokha kulowa, so ndinomnye TikTok. So ngicela nilandele guys ku TikTok wami omcha Bongiwe Mcako. Also on YouTube. Dichira was not in biz. Also on YouTube because the founder. Yes. The founder NPO Bongiwe Mcako. Nenzani njalo bethuna uBongiwe Mcako ayingwela ufana ku Facebook uBongiwe lo no Bongiwe Mcako normal because they were complaining bana elagama li complicated. Yes, kunzima ukukhangela phayana. Benifuna uchinja ne, but if I'll change already besente kubo, this is what I'm using. So for me to change it after be sente, so let me stick to it. But ke once in lungsela phone asebenze la TikTok saba active kubo bobayitho or TikTok bam. Okay, so enzani ke njalo ke do the right thing, people follow uBongiwe Mcako pha kula TikTok wakhe umcha uchilo uthenga uBongiwe Mcako ku TikTok wakhe omcha uzawushare ezinye izinto ke ezenzekayo ebomini bakhe ezintsha ningamjongeli 2 million zayibiwe nguye. Thixo ngesiyimiliyoni kulendlu esawumane siphiwa nathi. Tuyasho mina khawuthathe nansi yazi idrink yemiliyoni. Bonke besingazumazi ke because abantu abakwezazi into bahamba bodwa kwindawo zabo ke, but ke sibulela ithuba uphinde wabuya wazocacisa ngcono kubantu bebenemibuzo ba yenzeka kanjani into ngolhlobo. Ndicinga uba abanye ngoku abanemibuzo bayawuya phayana kuBongiwe Mcako bambuze eminye imibuzo ke esingakhange ibuzwe ngabanye, nabo basarhalela uyibuza baphinde bana ku Facebook benze njalo basubscribe ku YouTube yakho. Singalindela ntoni ku YouTube yakho? Ku YouTube I'm a motivational speaker. I'm giving awareness to everyone. Not everyone uyakwazi ukungena ku YouTube abone what's going on. So ndizohamba ngokwami and give out awareness. And also I'm trying all my best to give out to abantwana aba unprivileged. And share whatever that I can share. Ndizawahamba ndiyoncedisa. I think ndakwazi ubala ndizayoncedisa kwabantwana imaths, ncedise homeworks and all that. I'm at home so I'm available. Andizohlala nje and do nothing. Ngathi ngike ndayibona ipost enhle kakhulu nyani ku Facebook ongathi uncedisa abantwana besikolo nyani phayana. Une team Itim yaphaya ngincini yami le ndayeka kuyo xhensa. Okay. So yeah. Nathi manivule something. No, it's beautiful into eniyenzayo. Enkosi kakhulu. Ingabe khona mhlambe into ocinga ba mhlambe khange siyibuza okanye mhlambe onomdla ukuyisharisha singakhange sithethe ngayo? I think ndiziphendule zonke questions zabantu bebenazo, if not bazawutsho ke. Nawe khange ube na questions. No, no questions. I don't have questions. I will never have questions. I'll just wait for your questions zabo and besen chilo bana if ever someone needs to talk, because it's not everyone can talk kanje ngami. If ever someone wants to talk ufuna usharisha dikhona guys,
I'm not saying I'm an expert and you're a psychologist and you're a social worker, but I can listen and I can share indlela bekungayo kum. Maybe I can also give you advice. As I've said, podcast yokuqala bana in prison we talk about everything. Kukho manje, kukho ipolisa, kukho igqwetha, kukho everything. So maybe whatever that you're going through, besenivile bahe kwakhe kwathiwa umuntu xa kwi-situation enje uthi and nam I can help upon kwazi khona ndifumane information and give it to you. Okay. Enkosi kakhulu. Masiphume kanjani. Never end. It's inspirational, yeah. Educational, conversational, yeah.